Оп. Оп. Ось який сировник. Блін. Вау. Діва, поднися. Лисичко. Уб'ємо. Easy.
provalio. Opa. Jebam. Karpije sve. Да, колко се гледа. Тук не се гледа. Кой ти кур? Ева майка. Да. Що? Ajde ne pakne ga se ravnika. Valjda. Тук идеш. Тук кидаш. Или не идеш тук. Ай, кой е мотор.
Єба, майка тупичка. Добре, що носом кацнуть. Нема снейкбайт.